Aku adalah wanita yang cupu dan pendiam. Ya karena itulah, aku menjadi sasaran empuk kakak kelas sebagai bahan bulian. Seperti pagi itu, aku diseret menuju kamar mandi. Di sana bajuku dirobek, badanku disiram, dipukul dan ditendang. Aku tak bisa melawan. Ketika pulang, hidungku mengeluarkan darah. Aku langsung menuju rumah sakit, dan dokter berbicara padaku bahwa aku menderita penyakit serius yang membuatku hanya bertahan hidup selama 3 hari saja. Lalu aku berpikir, akan sangat sia-sia jika aku mati dan membiarkan pembuli itu tetap hidup tentram. Esoknya, aku melakukan penembakan di sekolah. Pembuli itu, guru-guru yang membiarkanku dibully, dan siswa-siswa random yang lewat di